kuchele Jozemba Chinakumana chokwawa La forte imakwana Dunga zembe bitsale bwanji Batsiko palibe chinsi Last week in La Forte. Listen to the body of what's your Ndobuda trouble with Shakira. That's a great open water. I'm going to put your job. Oh, Don't do it, Pandra. Munga wakani mudadani. Mudadani gona. Nalota. Ndaba jema. Iri mkugira kiro bana kabera mugumagona. Mwanda amagona. Akumagona. Bana ntayo yanyuma. Yeah, Madam. Zimaone kangadi amadi masompenye. Iwe, mwankana. Nugu yankayo, mise wadi beza bano. Mise yo madusi. Live. Yogona ngati. Ugoza bizimezo? Yes. Ugoza bizimezo? Palibe chisisi pasipano Itu zakwidwa Uluhunga zembe wanji Hunga bisani Kuma uzakwidwa Uzembela wajikondi wako Sasa. Zabu bobo ramike. Ulonga ndo wabule. Ababa mulisoboneza. Ndi bobo kungokora rabo. Mimi ngakuza ungangoseseleka ukhore. Ndipafupi. Iye rukujangu. Okay. Ishiwadi. Iruka. Abo kuto afuna swaka ngubanga byo cha event eso. Okay. Chabuna si. Ishiwadi. Alright. Magazi amaweka. Ndakaswiri. Yeso ndo yanga sodi kuntunda ukrash. Banja foi. Service charge. Nasinta oyi ma plug jam. Ndio sababu yana ibomba bwa. Sima maziwa. Anda akaswiri magazi. Amamenye. Masa ibena ipagira prima fila janchani ngone kudiru. Amaweka magazi. Okay. Shiwadi asi. Kama senda balalika bombi. Ndijaniso. Yes, ndo ndajitika chulo. Yajani. Asenkazushi. Ngukayikisa. Amike. Ndi serious. Ngakale sindikuzo rishagirayo. Koma ndinakuza ndibonza kuti nkazuje mwankulupira kwambiri, mwankonisisa kwambiri. Ukuza chimene ndikutandaza chimene chachitika ungofikira kundigamo. Sindikuziva. Kazuja akoneka kuti ndokunda dola kwambiri. Chifukwa uone nthawi yake nazatani anazanduza kuti ali dola amafuna ndi agule container. Edi? Ndiye ananduza kuti ndi Abanga business. Afafazi buisa zovala chachani kusumile kusimatina ndi ndiye ananduza kuti ndi ndalama yochepa 2 million. Tena imawoneka imayo afuku zijakuti. Ndaba ndimonjezele ndalama. Ndine zipozimva kuti amuphenye na aphwekese nango ngikulira container muzota ndalama yako imene mafuna kuonjeza container ukuzokodera katundu. Ndiye mwafika point kono kuti nkazi simunatengana nokhala banja mpana nkazi mukangulira container zona zinese mwankulira banja. Chibwezi chimatatu. Ndiye apa ndikuona ndikubuza kuti ndikuyamira kunkayikira amasopano. Chifukwa chili container ija namuza kuti tikanyamule remote container tikayizali. Zano zawe nokagwire ntchito zanu. Eti ndeza bizeka kuti ndamuza kangapo container akuti wagula. Kuti ndikayiona nguti yangu ndijanjo. Nditi namuza roke. Ndukaneka kuona container tangu ijambula ndiona. Vaida na jambula ndipasa usiku. Ndazona usiku ntafika kunyumba. Watumiza masana kwa nali busy. Ndikaona kunyumba. Fika nyumba kuona zituzi zitu. Mweyo ananduza kuti container ndi ajani ndi blue. Kwa blue. Kuma zituzi zimene zabwera. Musunga kulubiri. Kwa bwera zituzi za container ya meloni. Sekesa. Koma ndizosekesa chifana kuti inu yoambira nakuza vuto. Pamene panakona vuto. Mumakumbuka nthana yake ukufusa kuti unali kuti analishakira napita pana kuche ku banki ndiche kukatenga cheke chanchano ku banki. Nthawi nalibe. Neti nakuza nzona kuti mistake mwapangayo. Chifukwa china kuti wani mukuntenga nkazi mupana naye ku banki. Akazi yasona kuti muli ndalama. Of course ndalama muli nazo. Muli pesa. Koma no mukuntenga nkazi mupana naye ku banki. Eti mukatenga ndalama. Nkazi yakongana ndalama. So kuti nkazi yetu akongana zachikondi. Bera akongana ndalama zimwe muli nazo enu. Abantu kunala kwisala. Kumono sina ngasiku mejo ndongofika kundishauta. Ukona ndulukira bulubwino kasi makuti makanga kuti kundisha utasi ndina nimapanga makanga kuona baba zitonje kuti ndikuona bekuti sogogo sizenda vuto na okay ne kuna nkazi ngakana namuziwa bola eti ndikarukuza ndasembanye ndinziwe nkazi mangu ndibwera naye kumameza nkazi mwana ndikumuziwa nkazi ndikupira kuma naye faja chito atikugira sina ngomveza kuti kakumana umonga siku lijale unapeza kuti kundigirira anachedwa iyo mafuna suzinya muko zibita ukasteka tundu nasi tumango sempana naye ndiye muone apapa chitokazi munampasa kuti yana ndi 2 million inu mai gapo 2.5 million ndonda modi senso kadunda kuchoka ku Dubai akubwera kuti sitakuze
guys mupanga zinthu chibwezi chiwi mukazakwatirana ngati simuzakwatirana chabwino akumesa zino atikwatirana ndinanga ngati mwamba kudandaula chonchi ndikukayikira koma musiku kudandaula nkhani za ndalama ndi nkhani zovuta mukupereka ndalama zambiri kwa chibwezi apa taonana kuti kontena amati ndi abwera ya oda ya blue apa mukuti kuti mapiki amene akutumizirani ameruni zosiyana chabwino nkhani oti olondike ngati ndisingajambule kontena ina ya munthu aliyese nkhani tikambebe tisata koma ndangokuziwisa kuti ndili pa investigation imene maso china chimene ndimabwerera ene ndi nkhani ya pali dinkamu uyo ayo sindwapfuma ine sindwafuna dola ine ndo ndama simapfitira sindwafuna ndama zanga zigoni kwa ndamene yachikwe kwankule mwechi ngani baba itu koma ifika pakama yopsha kwambiri business yo ndi andalama zambiri konvese ndi saza muzi nalisi ngamuzi sodani inu ndapangana na business angati inu ndi ndapangana ndiso pano ndikaipedwe pa business yake iyi okay business imene ile fana chachoka business imene iyo yeti kusamuzi nalisi ndi ama drugs mankhwala azipatawa yeti mankhwala amenewa ndikuona tizipanga distribute ma private hospitals ndi ma private pharmacies mankhwala siyokera kuboma ya boma mji koma ndizikadiwa jakanira mwina ma container 4 ndio feel azipasa ma container awiri kuti tsikafolo ndamene azigawa mmene muzipatala zawo koma ife yathu tizitenga ma container awiri zikapanga zimene zosopo wanivesesa ndiye chikufunika pakamwa bwana yesu ngapanga ndi boma chimenda kuzira iweyo eti ndikampaka convince papa ituyo kuti tateni tazani santae tazani nyamara menda zitamanga papali makhola omwende mji pepa laki timango asira ndiziboneka kuti sinta ndakazosinta package basi zosinta zoneka kunisendeka tipanga zimene tisinta zimene tisatengeso ena nyamara ganyo ayi izozo ndakumvesesa se tipanga kuti kuti fund kuzetu ukafuna kulemera wanivesera usamope ma business amene ali ngata smako mmenya pena pale pose basona kumataza china chile siya ndukuza kachiwiri takuza kangati kawiri yati ndukuza kachiwiri issue iyi kusaidia nthu pena pale sineza bitu fati kuzumangidwa nayo komanso tigetenga bwino tili nayo ndipo kwambiri kwambiri ndeti kangolemera kwambiri ulonkusogolo kuzakhala yapeduka kulemera saba ngezi bino njinga ngati zizi titakula zizi most muna kandi 17 kwa basanya bada zitamanga basi okay ndinkani ndimene zamu bwino yati zapopo kira kai halo okandi kubwe kache ari ateka kemoro Navumela tunambati. Unavumela. Iwe amva. Abwenza nembuzo nami. Sedumza khondo. Maju, welcome. Maju, Umuntu akulandira kumuka kasuma. Nabwakuza hagana nawo. ndizidikana. Muri bwanje mulamu. Ine afiona ndiri bwino kaini muri bwanji. Ndiri bwino. Maju ni ali muri. Abali, alipo mwambana naye kweli. Ali mandifuna. Yes, I know. Hayapo, mesadi mandifuna. Mwapita kwa huyu. Basi nditenge mpando. Komande ya ndi mlamu ndikutenga. Tengana. Okay. Evani dress. Ya, zabu na bwino. Junior, Come here. Yes. Amwali tamuseni mwana. Bwana jikisa mambo yake. Ndiposo Sakuza tu wamake. mlamu mukuona tazimene zikuchitika. Ndiposo Ine ndikuchita kudako what is happening. Ali mandifuna yake.
mandifunira chani munapita kwa mai mwapita mwankwana nduyu pafonira makumana pansi mandifunira chani kuti awadi nakumana nawo mandifunira chani ndi mafotokoza kuti ine kunoko munachokako kodi ine ndireke kukusakani akazanga inuka mkazi wanga ngati mwasowa ndikuinike ndinakusowani munjira ina nalisowaine mukuziwa mene ndimakhalira panyumba pano ndi vanopa zinasayana ndiye ndimafuna ndizapepese pazimene zinachitikazo etu muzapepese munakwaja junior tamwembekezi mamuna inu tokhanika iche inu somudeke mutepese mtima asiyeni zambanja inu kuti mubweretu ndiyawawa njendo kufuna akhale chete tisikambirana inuyo ndine baba mukuona mulamu no that's okay akhale chete tisikambirana inuyo ndineyo mukufuna mubebese mnalakisa chani mapilizana kuti chani wewe ndi banja langa iwe ndi banja lako kumene kumwandira nene kuti tikhale panopa wamve lesi ndingamamvere kuti wasoka nakhala chete umaona mavuto ndiweyo kodi kuno inu mandifunira cha mumafuna kuti mundipepese munakisa muzakwamalo pang'ono kuli anthuko ndipo mulamu ine ndikuchitatu kudabota kukweza mawu anyumba yako ndaona mose mutamfika mucha kumasuzumira kumalowa ndizipita ayi kodi tu ine kukuitanisani po wauzawa kuti taitanani tasakani ma junior kani yake inalionera chilipa changu taziya ayi chabwino inde manena kuti ine ndimafuna ndipepese pazimene zinachitika bamba ndikuti mumafuna mubepese chani muniyo munalakisa chani okay nkhani za Salome zinachitika za Salome zija ndimafuna ndikuuze ndimarakhale bwino Salome ekha pamene muona inu kulapika ndi pa Salome ekhayo kuti Salome simpaka nanafika nyumba mpaka natenakhala naye nyumba mwingi yes ndende kuti ndi Salome ekhayo nanga Angela nanga uyu ndani Grace uyoyo ndi nganjo Lucy wala kukhani uyindani anafe ino mozi ino zakali kali ngati zinatisana majunio amene mukumona kukhala ulakwika atsikana ena tisana tengane zona mukumusankhani kale akuti forget kuti mukambirana basi kukambirana atsikana ena mukwane nawo ndatsikana kuti kali majunio Grace mukunena inu ndine tisana tengane sucha munamenyana naye pamitochi pa sine naboye kuno kuti iniyo ndineyo sisilongolola chonchi ineyo ndimafuna kuti mubwerere kunyumba kuno tikhale pansi tizikhala monga timakhalira kale lija singati mwana uyuyu akaleredwe ni munthu wina zona psychologically affected mwanayo akakaleredwa ndi munthu wina mukumvesesa mufuna kuti ndibwerere ndikhale kuno maju ndikupempheni musamayankhule mokanga kuti simukundidziwa mukuyankhula mokanga kuti mwina mwangogwa kuchokera kumwamba it's okay you can talk mufuna ndibwerere ndikhale nyumba mwe ndani ndi ma conditions anga maju nditaziyankhula mudeka muno bwino Baba Ju. Sanga mukanga no, majunio. Ukanga mwana. Longo sola zimene ufuna. Fine. Nena. Then ma conditions anga. Kamwatenga, kasimwatenga. Koma ndini ma conditions anga. Zitengera mmene niyo munga. Ma conditions ukutse jani. Zitengera mmene niyo munga yankhire kuti ndikhale nyumba mukapena ndibwerere. No, I want you to come here. That's why ndinatuma wanzanu hapa ntima kuti tasakani maju abwere ku nyumba tikambirane zinthu ndimatha kukambirana. So ngati mwabwera I have to say thank you kuti mwabwera. Now ngati muli ndi ma conditions anyway, give me those conditions. If I manage fine. You will manage. You will have to manage. Okay. Baba Ju. Yes. Chambirira kuti bwenza kaso nyumba uko. Business yanga ibwerere. Munanenga ndrama zanga za business. Kuzolowesa business yanu. Cholinga nene ndizingokhala basi muzindona ngati chisire. Business yanga ndikuifuna ibwerere. Mundipase ndrama zanga za business zose. Ndiambire so business. Chachi with. Kando send phone yako. Phone yako.
koma sina ichaji tandivaseni siri kamba nkhani zochaja ndichaja pakuti pano pafoni njiyanga sovani ine ndizigwisa ntchito foni yanu inuyo mutenga yanga foni yangayi china chichonse masimu kadakhala momo masimu kadanga akhala momo mufoni mwangamo ndikupasani chachiwiri ndi chimenecho muzigwisa ntchito foni yanu yanga ine ndizigwisa ntchito foni yanu ngati mufuna kunena ndikhale nyimbo Jojojo, mayesu muliji mwemwe, haleluya. Jojojo, mayesu muliji mwemwe, haleluya. Tidumpe, haleluya, tidumpe, haleluya. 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 Ndikumvesera kumwamba. Angelo, nafike. Haleluya. Abachawiza. Mamuzaza uri mukusogosa? Wabwera? Tiye tabwera. Ndikuti mukuzaza uri mukusogosa? Ndikusogosa njani so? Iniyo mukufuna ndikose kubasa zimvera inuyo? Hai, za mulunguzo? Ajase mukudana za mulungu? Sindi kudana nazo kumamwa unjeza. Tiye nidu. Jo, mwayase. Simukumva kodi? Bwanyi. Ndikuti mukusogosa. Mukanzi anthu amipanda mwazimvera. Inatunda maitanidwa mulungu, awani maitanidwa. Mwambisa? Sana maana mmipanda yenawo, mukatiza alipo asamfuna mulungu. Inu mukudana ni mulungu. Mungu amamfuna kumano. Musabange swasuguniza ntkwenda. Basi ukunsiku azimva kuno Mungu banga sanu. Inatunda nitumiki. Ngena kumalalikira, kuphunzitsa anthu kuti akamuziwe mulungu. Ndachita ino kulandira maitanidwe, sindingakane maitanidwe. Alipo amene mulungu sama muziwa. Inu mukumuziwa mulungu. Ha? Tatieni ajisi. Tatieni. Abachema. Kuma inu mmamva? Ndiyofuna tipangijani. Inu mukafuna zanu zo muzingo khalapo. Mupembele pamene posati kunoko pakanali yese azikira kumva zimenezo. Tapanga. Chani. Ndikuchasa ziwanda. Kuti ndatani. Ndiziwanda zikubangisa iwe. Ziwanda zake za chani. Out. Inu abachema. Out. Inu kodi simukumva? Sukugwa. Sinukugwa ndija. Ziwanda zako iwe zamphavwe. Zikufuna makofi eti? Ha? Out. Abachema. Inu ndakakhaleni pampandopo. Muli mwangati? Ziwanda zako zimule zapanda 7 eh? Abachema inu. Zambika liti zimenezo kodi? Hai. Uyu ofunika matechi sopani. Iwe ajase uzungulule weka muli mwangati? Mupengati. Ya muli mwangati ajase. Ajase muli mwangati? Tuone. Ha, tatieni ko. Ndaku sada mabangazo. Banga zimezo foda mabalida chokabwe. Oh, ukakamera ziwanda? Okay. Iwe sopani ndikuze. Tabwera. Tandisiye nabachema. Yankhula ndikumva. Tagwada. Eudapanda. Banjisa. Kungojoka kwa Eudapanda kupita kwa Tazan Band. Mungo basirana basi maudindo. Banjisa. Pesa ndamva kuti kunali sankho kwene. Ndemwe amva kuti uje udindo wandisanga iwe. Ndisimene tutafa. Ndinani nakale kumene. Akusankhana kuti niyo ndi Euda. Ine ndi Tazan Band. Ine si Eudapanda yani. Mwava ine ndi ndudindo wanga kuchechipo chosaliza Euda. Ine tufanda kuzini. Eudapanda ni majeza nawo. Majeza nawo. Ndiye ndifanda kuzinishi. Udindo umene ndinaukana. Manifesta chifukwa cha mpungu umene umachitika mchechipo. Akuti pano bado niyo ndamene mukuyendesa mpingo. Ine sindikwendesa mpingo. Alipo amene akwendesa mpingo uja. Ine reko udindo wanga umene kwa siba kumwe kuja. Kunandikwanira basi. Mbiri simagonera. Of course sigonera. Kuti panopa of course mbiri sigonera koma no mpingo sindikwendesa ndine. Udindo uja ndinaukana. Chifukwa chino kuti ine kumene kuja udindo uja mumachira kukangana kumene kuja. Mwangolowesa zinthu zanu zosakhala bwino maka iwe. Mpano mwafika point ukufa makapha prophet. Zona zimenezi. Ifero anangoti panga implicate tu zinthu zichi. Koma amaziwa chilungamo ndimachizwa ndeka. Andi zimene niyo munazimva nangobva zochepa zanga. Munthu amasintha. Iniyo zimene munamva zokuti ndifati kusintha mafuna akupha prophet. Kumbali yakusintha kuti madziwa foni mene makudzira iwe. Ndintha mene umafundisa zimene umapanga apa pasi. Ndono zoti akulu aja anasintha ngati anifuna kupha prophet. Ndeti akulu aja asintha ngolo amulowa chigawenga. Sikusintha weka mutandaza kumene. Zinali zoona ndithu. Zimafuna zichitike zinthu. Koma ndimati tikatere zinthu sizimatani sizimateka. Samapheka prophet. A prophet kulimbana ndi munthu wa Mulungu. Of course ngine chani maikana. Ndio madziwa siku lake tukucheza tili kunyumba kucha nda prophet Eudapanda jana semba phone a prophet anaiti ndiyanga yo jongofikira to straight my points koma zinthu chati marani
masingana komano ndimene moyo unakhalira kufuna kupha profit joleka mafuna udindo iyo osati ine ndi amene mafuna profit yayi koma ndinatumidwa mazuwa profit aja anasemphana ndi zinthu zambiri ndi ndani ndiyo dapana panali issue ya ndrama mene zimayendera isi zinthu azizindikirano after ano pano pako komano pa nthawi imeneyo inali yokuti mission yokuti tiagwetse a profit ndi chifukwa chani mmeleka kungobwera kuchechi kuchati khale pansi tikambirane tiunikirani nkhani ngati zimene amwene mpana mufuna muchose moyo omunthu omulungu